Ta'dan bangkanni mekatabe' dao mai te tongkonan kada pakapanna dao mai te pandung pa'ulele. Belanna la langngan pakanni la umpokada rara. Salu rara, salu buku. Pamampuni de kamarintinanna lako dikkan tende dao mamma'mo dao gorang bulawanna pakapanna makindo dao lakkian sula'na. Iamotu rombongan ma'penduan keluarga besar lo' mai Pebulian. Tabe' ta rapa' pasakattu ku pokadai la kuono rokko. Rombongan ma'penduan, iamotu keluarga besar lo' mai Pebulian. Iamotu Arpan lo' mai Pebulian. Mempatu mali' lako Pongo Tingka, rampo ma'arendenan tedong tutun ma'komba kaleke. Sangke'deran sanga tiangkaranna Papa Anuel, jomai Waigete Papua, mempatu mali' lako Papa Argia, rampo duka ma'arendenan tedong tutun ma'komba kaleke. Sangke'deran sanga tiangkaranna Ne' Inar lo' mai Pebulian, mempatu mali' lako Ne' Lapu sola Ne' Jaya, rampo duka ma'arendenan tedong tutun ma'komba kaleke. Sangke'deran sanga tiangkaranna keluarga Ne' Duli lo' mai Pebulian, mempatu mali' duka lako Ne' tiangkaranna Ester ba'tu Mama Eto, jomai Biak, mempatu mali' lako Pongo Tingka, rampo ma'bulian bai tutun ma'bonde matua. Sangke'deran sanga tiangkaranna Yolan ba'tu Justin, Justin lo' mai Pebulian, mempatu mali' lako Joni, rampo duka ma'bulian bai tutun ma'bonde matua. Saat ini sudah mau masuk rombongan kloter kedua, pemirsa. Tadi sudah selesai rombongan kloter pertama yang diawali oleh rombongan Pak Tondokan. Dan saat ini sudah mulai masuk di rombongan tamu ini. Rombongan kloter kedua. Iatu tedong pa'alai. Iatu tedong pa'alai. Na tedong malante, pemirsa. Baik raka ia lante. Tedong balian. Iya. Tedong bai. Jadi bisa batu rombongan kan bukarai. Iamotu sangke'deran sanga tiangkaranna keluarga Ne' Paembe lo' mai Pangala Pebulian, mempatu mali' lako Ne' Lapu sola Ne' Jaya, rampo duka ma'arendenan tedong tutun ma'komba kaleke. Ia nasang moto tu salu rara salu buku tulung pasakka kalena. Yang pertama dia. Abdi Latif. Terima kasih banyak, bosku. Luar biasa. Buda semangat, Buda, semoga sehat semua dan selalu diberkati juga, bosku. Dimudahkan rezekinya. Oke, Kenso Sipare, kloter 1 tidak bagus jaringan. Iyo. Mudah-mudahan di kloter kedua ini lancar, lancar bagi jaringan. Ini sudah kloter kedua ini, guys. Kenso, iyo. Jaringan. Jaringan keresan. Ini sudah sementara persiapan untuk rombongan kloter kedua ini, pemirsa. Keluarga besar dari Pundu kayaknya ini. Tapi tayo merente jaringan nih. Batu bongi nola. Putus-putus lagi jaringan ini, pemirsa. Putus-putus lagi, iya, weh. Gangguan lagi itu kalau putus-putus, bosku. Harap maklum. Memberkati to ma'dolonne. Inde metodana. Tu pia di dekorasi ri. Oh ya, ya meli madone. Ampota. Tabe' dolo, tabe' le. Tasabara' dolo ku cross check piti apa te. Wah, buda tedong te. Umbara tu to pahlawan inde tu to ini. Teror kayalan. Jadi, boleh pakalolo dina, oh, susi mako. Apa mutu disula dong di daftar ko yang itu pada rombongan keluarga besar Pangala Pebulian. Keluarga besar Pangala Pebulian ini yang mau masuk di kloter kedua ini. Pangala Pundu. Oh, Pangala Pundu. Keluarga besar Pangala Pundu. Keluarga besar Pangala Pundu. Ya, te rombongan tu ta apa bahasa rombongan sabaden te mane rampo na bawa. Ya, mutu sang jajaran sang tengkarangna keluarga Bintang. Lo mai Pebulian, atau orang bukan kami na apa tu? Sang jajaran sang tengkarangna Bapak Marco, jami tini Bapak Tua, Bapak Tumai, Bapak Ika, dan baru Bapak Jambai, tutun mabun di matua, na sang jajaran sang tengkarangna duka Bapak Marco. Mana petunya? Mana petunya topi tentara? Tidak ada. Ada, banyak, banyak. Tidak ada. Apa? Ini pada kampai. Iya, iya. Den pa inde, iamotu sangke'deran sangatiang karanna Bapak anggota DPR, tabe' la kupokada pa tu sangrara'mi, Ambe'. Bapak Stefanus Sarese, lao mipangngala', mempatu mai lako Pa' Waimata, Ne' Lapu sola Ne' Jaya. Na sangke'deran sangatiang karanna Papa Ari, jong mai Palopo, mempatu mali' lako Bapak Mega, Bapak Sirra, na to makaka. Pia nasang moto tu salu rara salu buku tu umpasakka' kalena totemo. Tabe'. Ianna den tu tamunta tama, tolong da' mimale raka. Kadake to. Apa di syuting. Kutole pa anak tempo. Ianna den tamunta tama, tu male to ma'apa tole, ba'tu ma'apa pangan, da' na dira'ta. Pada beto. Dira'pakomi diong esungan makaraeng. Mitiro-tiroi lako. Umpera nene'na inang tempon turan to dolona. Tempon nene' naponene' bai pada mani pakua. Iamo ia toda. Tondoko malompo masaki pa'kappipi. Lako kamu mintu' taruk bulawanna nene' bangkan nasangka'. Rakapanna lako kamu mintu' nini' kandaurena. To dolo dipo to dolo. Kamu bati siosso'na nene' diponene'. Belanna inang pambendan disambo to yang nadipelelona. Kamu to tumba lulau lai padang, pa'mala buntu to lau, padang dipabulian to lau, daenan padang tondok. Digente' paduluna. Sitaranak aluk. Bati siosso'na inde nini' kandaurena, bintang inde dao. To digente' tannun manurunna lepongan tondoko, tatin manurunna to ma'rabutan sepu dio. Lama sorongan te mai tabung sangka. Sitetena inde patiran sangka dio motena rona tanda di dolomo. Dewa sangka Aduh guys, terlalu dekat guys. 0,5 dulu ya. 0,5 dulu ya. Tidongna Ne' Arpan umpatu Papa Tingka. Minda tedong te. Tedongna kedua. Yo, jadi kitolepa bainna tedongna keluarga Ne' Duli lao mai Pundu, umpatu Pak Wai Mata. Minda tedong te, tedongna nene'na Inar, lao mai Pebulian, umpatu Ne' Lapu sola Ne' Jaya. Jadi kitolepa, tedongna Ne' Inar lao mai Pebulian, umpatu Ne' Lapu sola Ne' Jaya. Minda tedong te, tedongna Papa Nuel, jomai Wagate Papua, umpatu Papa Argia. Jadi kitolepa, tedongna Papa'na Nuel, jomai Wagate Papua, umpatu Papa'na Argia. Minda tedong te, tedongna keluarga Ne' Pembe lao mai Pangala. Tabe' dirala sule. Tedongna kasiturusanna keluarga Ne' Pembe, napopatu lako siulu'na. Yo. Jadi kitolepa, tedongna kasiturusanna keluarga Ne' Pembe lao mai Pangala, napopatu lako siulu'na. Yo, saba' aku sisala to ke dikua Pak Almata, na dikua napopatu. Yo. Minda bete, bainna Ester, Mama Eto, jomai Biak, umpatu Ester ba'tu Mama Eto, jomai Biak, umpatu Papa Tingka. Minda bete, bainna Pong Yolan, sola Pong Justin, lao mai Pebulian, umpatu Joni. Mana HP-mu, Kak? Jadi kitolepa, bainna Pong Yolan, sola Pong Justin. Minda bete, bainna Papa Marco, jomai Timika Papua, umpatu Papa'na Ika. Kitolepa. Marco. Jadi ditolepa, bainna Papa Marco, jomai Timika Papua, umpatu Pong Sirda. Iyo, jadi padang to tu tangken siulu'na temai keluarga. Tabe', denna de angkambi lussu mo jolona, den mo de suara na serek-serek tu talinganna jolo ya. Wah. Minta tolong kamu to ma'tedong rinali panciro rokko bannar to nani. Joto kata manjo mai. Iyo. Tabe'. Mangka musu tanda balik diona. Mali inde mulai amplop laku pokada totemo, tabe' mi sennari tu tena patu. Oh iyo, tabe', iyo. Yo, tabe'. Ya duka to tedong dikoi la tedongna keluarga Ne' Duli. Sana duka na kapasiuluranna te to mate do to. Napopatu lako siulu'na. Yo, kure semangat. Yo, tabe'. Tabe', ta ma'perangi pasakattu. Tabe'. Rudwin dari Bentuni. Mali' lako Mama Edi, tabe'. Tanda mali'na Mama Rudlin jomai Bentuni, mempatu mali' lako Mama Edi. Tanda mali'na Miran jomai Wagete, mempatu mali' lako Bapa Tanda mali'na mai ba'tu Bapa Ivan jomai Bovendigul. Leni Sampiarung. Mempatu lako Bapa Ika. Tanda mali'na pa Puncak Jaya, mempatu duka lako Bapa Ika. Tanda mali'na Tanda mali'na Nathan Patabanga jomai Asmat, mempatu mai lako Bapa Rei. Tanda mali'na Bapa Inar. Mempatu mai lako Tingka. Ada tedong bebe, guys. Mana? Tanda mali'na Bapa. Wah, bahaya itu. Hati-hati. Mempatu mai lako Bapa Kunen. Wah, ini apa mirampo? Iya, iya. Wah, mantap. Keluarga dari Andulan ini, guys. Bersama Om dari Bori. Iya. Yang punya Bori ini sebagian, Om. Kaki Rafa. Jomai Wawena, mempatu mai lako Bapak Sula. Tanda mali'na Bapak Leon. Ini yang punya tower di Andulan, pemirsa. Iya. Tapi tana bang kita tower, makanya kena jaringan itu ya. Bagaimana ini yang punya tower, nah? Kena jaringan. Tanda mali'na Bapak Dita Arat. Mempatu mai lako Pongo Sirra. Di lantangnya ne apa, Bapak Tingka kita ini. Mempatu mai duka lako Pongo Sirra. Jomai Ilaga, mempatu mai lako Joni Sugapa. Tanda mali'na Bapak Melan, jomai Ilaga, mempatu mai lako Oke, mantap. Wah. Nanti kami nonton lagi. Bapak Melan, jomai Ilaga, mempatu mai lako Bapak Tingka. Tanda mali'na Bapak Melan jomai Ilaga, mempatu mai lako Ne' Faith. Ba'tu Bapak Mega. Tanda mali'na Bapak Melan jomai Ilaga, mempatu mai lako Ne' Guntur. Mempatu mai lako Ne' Faith. Tanda mali'na Mama Elton Nabire, mempatu mai lako Joni Sugapa. Tanda mali'na Bapak Sanganna jomai Nabire, umpatu Bapak Sirra. Tanda mali'na Bapak Sanganna Nabire, mempatu mai lako Bapak Tingka. Tanda mali'na Bapak Kei Nabire, mempatu mai lako Ne' Faith, ba'tu Pamela. Tanda mali'na Bapak Messi Nabire, mempatu mai lako Bapak Tingka. Tanda mali'na Bapak Messi Nabire, mempatu mai lako Ne' Guntur. Tanda mali'na anakna. Tanda malena Bapak Tingka Nabire, mempatu lako Bapak Ika. Tanda malena Bapak Tingka Nabire, mempatu mali lako Bapak Tingka. Tanda malena Mama Putri, Puncak Jaya, Papua, mempatu mali lako Mama Ika. Patu Papa Ika, ya, disura' jo to. Tanda malena Arjun, jomai Puncak Jaya, Papua, mempatu mali lako Papa Ika. Tanda malena Pak Arjun, Puncak Jaya, mempatu mali lako to makaka. Tabe' lako kamu mintu' dio mata langi'ku, pakapanna lako batara daoangku, lako kamu to marassan pa'unnisung, diong ma'ballaran ampa' pakapanna diong ma'rantean tuyu, ilan te inan karampoan boyo', kikua ma'kada. Sundunmo langngan ma'kalokanna te mai baenan tadoan sappa pakapanna, maimpun dukamo ia Toda te mai tanda mali dipasundun langngan ma'kalokanna diong te arukna panda diboro. Apa kikua ma'kada dio mai kami to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Koe buda tongan ia tang kilambi'nai, makamban tongan ia Toda tang kikaratuinna. Oke, baik. Apa ke kitiro-tiroi duka mati tungka kipata api. Sipatu tang la umpasidundu katonanni te mai angga tang katang palambirangki, pakapanna te mai katang maupuran ilan te allo totemo. La umpatendek. La umpalangngan lima ati. La umpalangngan lima kakalolokanna anna menta'bi kamarendengan. Ammi marendeng sola nasanna angki marampa' marendeng ilan katuoan. Mempatu mali duka lako Pong Masika, rampo ma'buya Pong Bulan, Belo Randuk. Umpatu Pong Masirra, rampo duka ma'buya bai, tutun ma'bonde matua. Sangke'deran sangatiangkaranna. Bulan, bonde matua.